Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung salai na. Tini khe chung chini Kaubru soi thing yo ba chung Kaubru bai je ja soi ha sing khe, jan jan ni choungmo khe chung soilai ou, akhe chung je saoh keha choungmo khe ye spelling rao kma rao pho lalai ou. Keha soimo no pho chung ruhphrehlai ya. Akhe skang wo je lekha kmai rao soi ye rimo ba lekha kmai rao soi ye phnuhmo, abo rao no pho chung ruhphrehlai ya khe ye. Jan jan ni saoh keha choungmo taoh wo ang soimo kauthai pho tre keha brouh soi phi khe abo kauthai pho juda ong thanng ou. Akhe tre keha soimo pho ang soi ha sing khe aini thing yo juda ong thanngphai ou. Abo dei khe chung jan jan ni choungmo khe ye chini Kaubru spelling chung soilaimo, abo ni kau no tini chung bo video wo kaham khe salai na. Abo dei khe soi ha sing khe ba chini baoh panda wo hammo de, hamya de, akhe tre buskang wo ba, abo dei khe chung soi ye tong ha sing khe chini baoh panda ba chini kauthai rao ba thir ongmai nai de, ongmai ya de, abo joto suh rao no chung bo video wo salai na. Khe tini ni video le sisa le lau nai, arphuh nrao jrom sa ye nai di, video no skang nrao kaham khe ye raisamo ching kathaoh ya jora nrao video no paisouh ri ye nai di, abo ni yakgo nrao je samchumo nrao ano comments dei khe ye siri di. Khe phai di taoh chung salai naigra na, bo chung Kaubru soi thing yo jan jan ni choungmo khe soilaimo ba tma ni baoh panda wo bodei khe soilai phi, tma are khe jan jan ni boiphimo de ongphi ha, taoh chung abo no salai naigra na. Hing khe miya wo keha ang chini Kaubru je language wo lasing yagmo, chini Tripura wo local language buktima buktima sa yag hing ye keha lekha wo kari yagmo, aboro nai ye nuh mi, Kaubru hing ye soi yagmo spelling rao nai nai mi, betha gothoi ya khe ye nuh ha. Hing khe abo spelling rao no nrao no taoh ang screen no phnuh ye ri nai, nrao abo nai ye nai di. Khe abo dei khe soi ye tong yag ou, aro nrao srai srai nai nuhmai khna abo screen no, KAWBRU hing ye soi tong ou, abo song ha Kaubru. Hing khe chung le Kaubru, Kaubru, Kaubru hing se salai phi ou. Hing khe aro lekha wo soimo le brekhe ongphi thanng ha nrao pore ye nai di. KAWBRU ba kmajama pronunciation phai nai, kmajama khorang, kauthai khorang, kmajama brekhe baihkhouh thanng nai, abo nrao pore ye naigra di. Ang asuh kaham khe ye pore rung ya no ha le si ya, are mi nrao je lekha kmai khe tongnai rao nrao sisa pore ye ano khnari ra di. Nrao pore ye ano comments khe siri mai khe ham nai. Bo KAWBRU hing ye soimo ba, bo ba chung je taoh wo sa tongmo Kaubru hing ye, abo khorang kauthai ba bai de baihkhouh baihkhouh ya. Hing khe je ang pore rungmo ni dei yo ha sing khe le bo KAWBRU hing soimo le bo le Kaubru hing le mai ya, Kobru hing se mai tong ou, Kobru. Hing khe bo Kobru hingmo ba bo ba sbo ni kau phi, sbo ni language phi, buktima jati kau sa phi bo Kobru ba, abo no nrao sisa ano siri di. Akhe sbo le bo Kobru hing ye soi phi, abo ni sahka wo pho sisa ang song ni mchu phi ou. Ma sidaoh ye soi phi mde, are khe soikro phi mde, abo no sisa kaham khe simchu ou. Ma ong mi khe chini kau le Kaubru sei, chung Kaubru hing ye se gbangma soilai ou, chung YouTube rao pho chung search khe ye nai ha sing khe, KAUBRU hing soi ha sing khe gbangma video mai nai, Kaubru video, Kaubru music video, kma kma bodei khe Kaubru hing soi ye search khe ha sing khe gbangma malai nai. Himba arphuh bo je lekha wo nai nuhmo Kobru hing soi ye le search khe pho phairi mai ni rao nai, video rao kma rao nai ni pho Kobru video hing soi le video rao pho mai ya nai. Khe abo ni baoh panda wo ang sisa sa ni mchumo khe, bodei khe ye chung taoh bo maha chouh ya, tre tre pho chini lekha krung krung rao pho tong ou, bangma brouh se soilai ou jan jan ni choungmo khe ye, bo Kaubru hing se yagnaima, bo kauthai douh chouh se, kauthai mthai thai douh chouh se, KAUBRU. Bo thai douh chouh no se kaham khe ye mkha toimai ya, khe soimai ya. Ada khe ba le sidaoh ye pho soi ya na le si ya, jan jan ni choungmo khe soimchumo ni baoh panda wo. Arphuh ang samchumo khe, chung keha literature bodei soi kha khemo nching yo pho chung keha thir onglai ni nang ou. Tma ong mi khe chung bodei khe ye chung chini kau no soi thing rao wo chung sasaoh wo se bodei khe jan jan ni choungmo khe soilai ye tong ha sing khe, bo chini Kaubru kauthai rao no chung chari ye soi yagnaima le tre buskang rao le raoh ye thanng nai. Abo dei khe nungbu nung choungmo soi nai, angbu ang choungmo soi nai khe soilai thanng ha sing khe chung gothei ya ong nai. Khe taoh wo chung sa thanng ha sing khe chung English rao no pho nai nai na, saikau rao no pho. English rao pho brao dei khe taoh chung dei khe soilai tong ha sing khe, brao pho taoh for example, WHO, who hing soimo no, brao pho abo dei khe ruhphrehlai ya mani khe jan jan ni khe choungmo soilai tong ha sing khe, tre keha khe who hing soi yagnaima zaga wo HU hing soi toimai ou, ba HOO bo soi toimai ou, who hing ye. Khe abo dei khe jan jan ni choungmo dei khe soilai thanng sing khe kauthai le gothei ya no ong thanng nai, hing khe soimung pho no kthai ya thanng nai. Hing khe abo ni baoh panda wo chung pho kauthai soimo rao no pho thir khe yagnaima no chounglai na, abo no chung saothaihlai na, jan jan ni choungmo khe soilai ya mani, abo dei khe chung soi tong ha sing khe chini kauthai no le chung thir khe ye soi ye lamai ya ong nai. Je waiha soikhouh yagmo ba skang thaoh wo phnuhkhouhmo, abo no se chung ruhphreh mai khe ham nai, abo no se chung follow khe lai ha sing khe ham nai. Tma ong mi khe chung kauthai kta kta khe tuikhlailai tong ha sing khe chung bchi ye lamai ya ong nai. Tma ong mi khe kauthai soi thing yo le taoh kau sa thing yo pho no ar no. Sisa re khe pronunciation, sisa khorang juda khe chung baihkhouh ri ha sing khe taoh bo, for example, taoh ma saphi na chini. Bo chini hingmo no taoh chung ang samo dei khe nrao khna sing khe chini hing khe English bai khe our. Khe bo our hingmo no chung chini hingmo no bo spelling thangha tui, kau pho no thangha tui no. Hing khe tre taohsa bo no khorang slái ye sa ya sing khe chini. Chini hing khe o chánaima chini yo souh thanng ha. Khe abo dei khe se chung soi thing yo pho abo dei no. Chung spelling thaiha chouh, O thaiha chouh soi kro pho, K thaiha chouh soi kro pho, chung kauthai pho no kthai ya thanng ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto no ang pal saing ou, je lekha krung krung tongnai ba lekha kmai kmai tongnai nrao no joto no pal saing ou. Uaingsouhmo bai khe chung spelling rao no thir khelai ni choung na. Chung joto no si ou, chini jati yo mungha pho abo dei khe phrunglaimo ba phnuhkhouh yagmo boi rao soi ye khrih khrih khe phnuhmo boi rao kroi hing ye no chung joto si ou. Himba arphuh abo kroi khe ongmo no tongri yag nai ni baoh panda wo no nung bai ang se abo no thir khe ni nang ou. Nung lekha kmai tongnai, nrao lekha krung krung tongnai rao se, nrao sasaoh wo se thir khe soi ye lamai ya tong ha sing khe, keha soimo bai tre keha soimo juda juda khe jouh ha ni onglai tong ha sing khe, chini Kaubru soimo le thir kroi no ong thanng nai, jouh ha ni thir kroi no ong tong nai. Khe taoh nrao nrao ni bkha wo choungpai tong khna, chini jati yo ba, chini dopha wo ba mungha pho boi rao soi yagmo pho kroi, nai ye snonaima pho kroi, brekhe pho chungba rungmai ni. Je saoh keha choungmo, je saoh rungmo dei khe no jan jan no soilaipai nai hing choungpai tong khna. Khe je abo no choungmo, abo pho kaugboino, ang kaugboi ya hingmo ni kau ya, kaugboino abo pho ang yachaoh ou, kaugboino hing ye. Chini jati yo ba chini dopha wo mungha pho boi rao chung mchong mchong khe le chung mai ya. Himba arphuh ang nrao no kauthai se ri ni mchuphi ou, nrao chá de chá no chá ya, abo le ang choungmai ya, arphuh ang nrao no sisa sakhouh ye khnari ni mchuphi ou. Chung chini jati yo se boi mchong mchong khe soi yagmo rao kroi ongphi tong pho, chung nai ye pori yag nai sning yag nai rao chung mai ya ongphi tong pho, chung mungha nching yo le chung snungkhuih ye lamaimo tong ou, chung boi keha nching yo chung gbangma chini kauthai rao no chung soi yag naima wo spelling rao no chung naikhouh ye, chung khroh khroh khe soi ye la yag naima abo ma boi chung ha tong ou. Abo ma khe buktima hing khe chini Kaubru Bible. Bo Bible ni ching yo chung gbangma chini kauthai rao no khrah khrah khe soi yag naima chung snung ye lamai ou. Tma hing khe bo Bible khe skang thaoh chini Bru nching yo je chini Kaubru bai khe soi yagmo boi ongmo ni baoh panda wo chung abo no brom toing ni nang ou. Hing khe abo Kaubru Bible no soikhouhnaiha ni sahka wo pho chung, bini sahka wo pho chung brom toinglai ni nang ou. Tma hing khe bung no se keha chung chini soimung wo le mpha hing ye chung, literature ni mpha hing ye chung bung no yachaoh mai ou. Tma hing khe bung se poila chini Bru ni abo dei khe soikhouhnaiha, bini kau bai, sai kau bai soimo kauthai rao no Kaubru bai soikhouh ye mchong kari ye snam ye hoihnaiha ong mi, je bung brekhe ye soi, brekhe ye bung choungkhouh ha, abo no se chung follow khelai mai ha sing khe ham nai. Bung pho keha brouh mnusu ba, pah le bung soimo pho no khroh khroh le ongpai ya na, áda le kromo pho no tong khna. Himba arphuh chung nai ye nai ha sing khe chung Bible nching yo gbangma chini kauthai no khrah khrah khe chung soikhouh ye lamaimo tong ou, ba chung snung ye lamaimo tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto no pho ang request khe phi ja ou, nrao joto no pho ang kabau ja ou. Nrao pho uaingsouh ye nrao pho Bible nching yo khe snungkhuih ye la di Kaubru no. Nrao Bible no keha boi hing choung ye, nrao boi hing kha khe ye abo no snung ye la di. Taoh wo chung bo Bible ni kau sa thanng sing khe nrao dormo ni khaoh bai yo choungpai tong nai. Dormo ni khaoh bai no tuinang ya mani khe, dormo ni khaoh wo chung choung ya mani khe ye, Bible no keha chung boi pore yag naima, snung yag naima hing ye chung chounglai na. Tma hing khe chung bo boi poremo bai le chung dormo le slái ye thanng ya. Nung Hindu tongnai arphuh Bible pore mi le nung Christian le ong thanng ya. Akhe tre Christian ongphi ye tong pho no chung tre tre boi nching yo pho gbangma chung snung ye lamaimo tong ou. Taoh sa thanng sing khe tre Gita hing di, Mahabharat, Ramayan hing di, abo dei khe gbangma boi chung soi ye tuimo tong ou, aboro gbangma knowledge kaham kaham chung snung ye lamaimo tong ou. Abo dei khe chung pore mai ou, bo poremo bai le chung dormo slái ye thanng ya. Taoh wo chung Christian tong pho chung Mahabharat, Ramayan ni boi no chung khosa pore mi le chung Hindu le ong thanng ya. Abo le chini bkha wo je chung choungmo abo se. Tma hing khe boi le keha chung knowledge lathaima se, ba chung snungkhuih ye la naima, tre chini si yag naima no chung chu wo kari yag naima ni keha mchong se. Khe abo ni baoh panda wo chung Bible no pore lai na, chini Kaubru bai khe soi toimo, chini Kaubru wo poila tuikhouhmo boi ongmo ni baoh panda wo chung abo no brom toing ye chung abo no snunglai na. Khe bo Kaubru Bible wo soi yagmo dei khe ye chung aboro ni dei khe chung spelling rao kma rao no chung lakhouh ye ba snungkhouh ye chung soilai mi ha sing khe, ang nrao no guarantee ri ye samai ou, 90% le chung chini Kaubru soi thing yo pah ha chung khrap khrap khe ye, akhe soimo pho no chung baoh hala ong nai, thang ha ong nai joto ni, chung joto brouh se abo ni dei yo khe chung soilai mi ha sing khe. Khe abo ni baoh panda wo nrao bo no sisa uaingsouh ye nrao pore snung di, soi snung di, Bible ni ching yo chung chini Kaubru spelling no chung thir khelai na, thang ha khe ye chung soi yag naima abo no chung saohthaih lai na. Hing khe tai phuh wo je ang sa ye phaimo, bo Kaubru hingmo. Bo Kaubru hing ye soimo pho chung Bible wo nai na sing khe, KAUBRU hing ye soi yagmo kauthai tong ou. Abo se ong ha chini Kaubru, chini language. Hing khe abo ni baoh panda wo se chung pah ha chung chini language no soi ya sing khe, chini kau, nrao ni kau le tma phi hing sung ya sing khe, Kaubru hing ye sa khe, abo Kaubru hing soi yag nai ha sing khe, KAUBRU, bo no chung joto baoh hala khe soi ni nang ou. Tre keha soi ou KAOBRU, Kaubru hing bung soi ha. Pronunciation le nai ha sing khe chung thang ha no chá ou, chá ya mo ni kau ya. Hing khe je chung soimo abo pho no chung chari ye no soi ou. Arpho chung kauthai thaiha chouh kromo bai pho no naithao ya ong thanng ou. Khe tre keha soiphi nai Bru kau. Hing khe aro lekha wo je nai nuhmo dei Mizoram Aizawl wo khe local language wo tma tma tong khe, aro khe maha kau pho se Bru kau hing pho se soiphi si ya, aro khe only Bru. Bru himba achouh se soimo nuh ou. Kaubru phong ya, Bru kau phong ya, Reang kau phong ya, only Bru. Khe abo dei khe jan jan ni soimo juda juda onglaipai ou. Khe abo ni tre Tripura Assam phaiphi ha, Tripura Assam ni Bru rao soilaiphi ha, ada khe KAOBRU, ada khe bo KAUBRU, ada khe bo Kaubru, Kobru, Kobru, abo dei khe gbangma jan jan ni choungmo khe soilaipai thanng ha. Khe abo dei khe chung jan jan ni choungmo khe soilai ya mani uaingsouh ye chung soimo no thir khe na. Tma hing khe literature ching yo se chung literature ching yo se chini sasaoh ni jati no tre kaham khe sningkhouh rimo ongmai ou. Khe abo ni bo panda chung soimung khamung no chung thir khelai ni nang ou, betha khe naichomlai ni nang ou. Taoh wo ni jora pho chung naichom ruh ya ha sing khe, khnang tre phainaima sal rao wo le chini tre generation rao wo le, tre next generation rao wo le, tre kma thanng nai, tre chung Kaubru no chari soimai ya thanng nai. Taoh le 21st century se, 21 century se, taoh wo le chung ake ni brouh dei khe tonglai ya mani. Taoh wo ni jora ni je technology chumo dei khe, brouh rao ni gyan chu ye thanngmo dei khe chung tre kaham khe ye chini dopha ni kau hing di, hing khe tre chini sasaoh ni gyan hing di, abo rao no pho chung chu wo tuisalai naima, abo no se chung saohthaihlai na. Khe tre tha kau ang sa ni mchu phi ou, je time pho abo lekha ni kau samo, aro wo je Kobru hing ye soimo, abo KAWBRU khe soimo, abo no tre buskang rao le bodei khe ye je brouh soi bo soi ni tang thou, sasaoh ni brouh se soi ye tongmai ya sing khe, abo dei khe soimo le betha khe gothe ya, betha khe gingsa song khe ma tong ou, akhe nai ye naithao ya khe pho no ma tong ou. Kaubru hing pho se chasi ya, Kobru se tha Kobru. Khe abo dei khe lekha soithing rao kma rao wo se pah bini no record khe phnuh hoih ya sing khe, abo khnang buskang wo pho je waiha soi yagmo abo no ong thanng nai. Khe abo dei khe ong mi chung slái lanai, chung mistake khe nai le betha kláima se, arphuh abo no snam lanai khe betha kraohma thong. Khe abo ni baoh panda chung yaphang raisa mo nching yo betha khe choungsuh ye jeba kau no chung soi pho chung soilai ni nang ou. Abo dei khe chung soi ha sing khe se chini je soimung khamung wo buskang wo thir tongmai nai. Khe basuh no ang samchumo, basuh ang kau sa phaithing rao wo ang kau sa deramo rao tong ha sing khe ba nrao gothe yag ya khe naima kau rao sa deimo rao tong ha sing khe nrao joto khoma khe lai di. Khe tre nrao kau kti rimchumo rao tong ha sing khe ba masuh ano kau kchá mchumo rao tong ha sing khe nrao comments khe ni ta pau di, comments wo khe nrao ano siri di. Khe tre nrao bo video no naipai ha sing khe nrao share khe ni ta pau di. Nrao aini channel no le subscribe khe nai de khe ya de, abo le je nrao ni choungmo sei, arphuh nrao video no share khe ni ta pau di. Bo keha chini baoh panda betha khe information nangmo sei, khe bodeima kau rao no chung joto sisrao ni nang ou. Khe abo ni baoh panda nrao uaingsouh ye mai mi ha sing khe share khe ni ta slehlai di. Share khemo bai le nrao ni rangkhau poicha khau pho nrao ri tong nang ya, khe aini pho no mungha pho asuh chuh thanngmo pho no kroi. Khe abo ni baoh panda nrao sisa share khe ye tre chini dopha wo je siya kho khe ong tongnai rao no joto no pho chung bo kauthai no sisrao lai mai ha sing khe, abo se tre chini jati yo samung chumo onglai nai. Khe chung chihma lai phi na tre buskang video so, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang ha.